EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, ullumikkut arfininngornermi Grønlandsbanken GM 2018 unammisaqattaarneranni unamminerit aallakaateqqilerpagut. Maannakkut siulliullugit unammisut malinnaaffigisassavut tassaapput arnani Norsaq HC aammalu SAK Sisimiuninngaanniit, Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Takanna piareersarput aajukualu Norsaq HC-p arsartussaat. Immikkut maluginiarneqassasoq tassaavoq nummer 5, Tippu Geisler Rafaelsen. Taanna inuusuttuugaluarluni assut sukataartartoq malunnarpoq. Tippu G. Rafaelsen massakkut isertitsinerpaani pingajuattut inissisimavoq. Tassa siuttuugallarpoq maannamut. Aap. Unamminerit sisamat ingerlanerinnaanni. Christina Nuumminngaanneersoq isertitaat marluullutik Tippulu 31-pput. Taavalu nummer 1-tut inisseqqavoq isertitsinerpaajulluni Aviana Kajammat Team Nuumminngaanniit. Aajuku SAK-p arsartui. Tassani aamma inuusuttut arlaqartut maluginiassaapput. Inuusuttorpaaluupput. Joo. SAK eqqarsaatigalugu isertitsisui maannamut Pilunnguaq Olsen SAK-ni isertitsinerpaajoqqavoq, 25-riarluni isertitsigami. Taassuma aamma Ajaja Bech Jørgensen isertitsinerpaani qulini ilaavoq, 24 isertitaqarluni. Uanilu unamminermi siggassapput Oluf aammalu qanormaa ateqarpa? Otto Larsen. Otto. Oluf Josefsen. Unamminermi aqutsisuussapput, taakku tungujortunik kiateqarput. SAK Qaqortuullutik aallartissapput aamma. Takusinnaasatsitut isiginnaartoqarpianngilaq. Arfininngorneq ullaava. Kisissaapput. Arnat inissisimanerat eqqarsaatigissagutsigu tassa SAK maannamut unamminerit sisamat ingerlatereerlugit nummer 3-ugallarput. 4 pointeqarput. Taavalu Norsaq HC ukua unammisaat suli pointinnanngillat. Imatut paasissavarput SAK bronzenanniunnissamut qulakkeereerpaat. Immaqa naatsorsuutigisinnaavarput nammineq ingerlallualereerpat SAK-kormiut paarleraanneq atussagaat, aqagu bronzenanniunnissamut nukinnik sipaarniarlutik. SAK sukkasuumik saassusseriaraluartoq iluatsinngitsooraat Norsaq HC maannakkut eqqissisimallutik periarfissarsiulissapput. Norsaq HC-mi aallarteqqaarput venstrefløjimi Leona Amassen, taava venstre backiuvoq Tippu G. Rafaelsen, qeqqani Arnannguaq Egede, backip aappaani Mona Lisa Rafaelsen, højre fløjimiippoq Kirstine Brandt, titarnerup killingani Rikke Rafaelsen, målimiipporlu Regina Andreasen. Arsaq ingerlaterujoorpaat. Tippu Rafaelsen uani unamminermi isertitseqqaarluarpoq. Norsaq HC ataaseraartillugu. Immaqa takoriikkatsitut immaqalu unamminerup isikkussaa taamaakannissagunarpoq, Tippu isaatitserujuussaaq. SAK isuaninngaanniit Ajaja Bech Jørgensen isertitsivoq, SAK ataaseraartillugu, tassa unammisut naligiilerput. Aappi Malik Ilumoorputit taamatut ilimagisinnaavarput. Norsaq HC-mi nummer 5-imik kiatilik. Bakki saamersoq. Isumalluutaanerussasoq Norsaq HC-mi. Uani unammersuarnermi inuusuttut arnanit takutitsilluarput. Aamma taanna isertitsinerpaat allattorsimaffianni takuneqarsinnaavoq. Apeqqutaavorlu. Arnat sakkukillisimanersut imaluunniit inuusuttut siuariartornersut taanna qanoq isumaqarfiginerpat puua. Aap, tassa. Aatsaannguaq tassa takuarput Tippu Rafaelsen aamma isertitseqqittoq tassa. Inuusuttuuvoq aamma taanna. Ukiut marluk pingasut matuma siornatigut talentholdiliortarneq, tassa piukkunnaatilinnik katersuisarneq, Niviaalunni nukappissanilu taanna aallartitaq. Soorluuna takorsutissaqalersoq tassuunatigut. Paninnguaq Olsen SAK marloraartillugu isertitsivoq straffe. Aamma GM-ini takussaakkajuttarpoq sineriamminngaanniit holdini. Taamatut arsartut ataasiakkaat immikkut pisinnaasallit GM-imi imminut nittarsaalluartarnerat. Tassa neriunartorujussuuvoq inuusuttut piukkunnaatillit. Tassami arsarnermik aallartitaqarnerunissaat. Taamaasilluni Norsaq HC pingasunik isertitaqarsimalerpoq. Taakkulu pingasut tamarmik Tippu G. Rafaelsenip isertippai. Paninnguaq Olsen salloqittaalaariarluni assersuisoqaannarlugu titarnerup killinganinngaanniit SAK marloraartippaa, minutsit sisamat sinnerlugit unammineq ingerlareerpoq. SAK 6-0-imik illersuilluni aallarteriarluni massakkut 5-1 Pilunnguaq Olsen siuarsimatillugu assersuipput. Soorluuna aamma iluatsikkaat taanna iluatseqqasoq 5-1. Suu, tassa tupinnanngilaq Tippu isaatitsiinnaavikkami avataaninngaanniit. Kisianni SAK-kormiut siuarusuttupilussuupput. Arsaq tunioraannerani tamarmik siumut ingerlapput, taamaattumik tunuanni inissaqarpoq Floyd pulariasaarnissaannut. Tassa SAK-mi nummer 2-uvoq Pilunnguaq Olsen. Arsaraannillunilu. SAK målimik ataatsimik siuartillugu isertitsivoq Pilunnguaq Olsen. Taamaalilluni uani unammersuarnermi isertitai 28-nngorlutik. Norsakkut saassussinerminni arsaqarnatik aalanissaq uani atorfissaqartippaat. Suu, malunnartumik SAK assersuinermi siuarniakkajuttartut. Taamaalilluni aamma titarnerup killinga inueruttarluni. Aamma Arnannguaq Egede qutsinaarpaa arsaq SAK sukkasuumik saassussinialerpoq. Sukkasuumik akerlianik Norsaq HC. Ai. Tippup måli qulaatigaalaarlugit. Ai. Aap, taanna ajunngilaq. Monika siulliulluni isikkaminik arsaq attortooramiuk. Tassa SAK illersuigaangami assut arsaarinnginniarnissaminnik periarfissarsiortut malunnarpoq. Taanna Norsaq HC atorluarsinnaavaa illit aatsaat eqqaasat. Aalallutik, nikerarlutik, arsartut arsaqanngikkaluarlutik. Sassasillutik illersuinertik iluatseqqagallarpaat. Suu. SAK. Tunioraannerit iluatsippallaanngillat Norsaq HC eqqarsaatigalugu. Taamatut aamma SAK piffimmi kingullermi marloriarpasikkaluarpaa Arnannguup. Immaqa eqqissiallallutik saassussisuugunik SAK-kormiut takuarput tulleriisiinnarlugu titarnerup killinganut tunniusseriapallannerit iluatsinngitsut. Malunnarpoq frikasterniarlutik. Ja. Tippuut tunerusuttaraat. Suu. Avataaniit måleriartinniarlugu. Tassa kisiartaalluni isumalluataagunarami. Aamma tupinnanngilaq. Titarnerup killinganinngaanniit Norsaq HC nummer 8 isertitsivoq. Norsaq HC. Rikke Rafaelsen. Sisamaraartillugu. Isertitaa siulleq. Taamaasillutik minutsit qulingiluat ingerlareerneranni tamarmik sisamaraarlutik naligiipput. Tassa SAK-k illersuinermini sassasinnerit taamatut atorneqarsinnaavoq. Periarfissaq eqqortutaqillugu. Titarneq, aap, straffiussaaq. Nivi Olsen periarfissarsiortortaliatigut tigummineqarami. Nivi Silassen. Silassen, utoqqatserpunga. Aana, suu. Talia tigugamiuk. Pilunnguaq Olsen strafferluni isertitseriassaaq. Iluatsillugulu SAK målimik ataatsimik siuaqqippoq tallimaraarluni. Tassa aatsaannguaq oqaatigisatsitut periarfissaq eqqortoq ujarlugu, Nivi Silassen periarfissarsiorpoq. Monika nikinnerani forsvar imaluunniit illersuisut nassarpai, taamaalluni Nivi Silassen pulaffissaqalertillugu. SAK sisamaallutik kontrarput. Pilunnguaq Olsen uani unamminerup aallartinnerani aallartilluaavippoq. Sukasimaartorsuuvoq. Suu. SAK arfinileraartippaa. Aamma taamatut sassasinnersaajuvoq illersuinermini Pilunnguaq. Taamaasilluni sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarluarpoq. Atorluarneqarlunilu. Aap, soorluuna Tippu kiinamigut attortiallakkaluartortarnerat takunngitsooraat. Mona Lisa. Iluatsinngitsooraa SAK assersuisuisa avammut anisikkamikku indkast. Arsaq pilerngorpaat. Norsaq HC frikast. Norsarmiut saassussinertik baanit qeqqatigut ingerlattorujussuugaat. Aamma iluatsingajavittaqattaarpaat. Suu. Titarnerup killinganut tunniullugu. Kisianni immaqa natermut tutseqqaarlugu tunniussassaasinnaasut toqqaannartumik marloriarlutik taamatut annaavaat. Suu, iluatsingajavittaraluarpaat kisianni inersilaartarlugit tunisassartik. Qeqqaniittoq Norsaq HC-mi Arnannguaq Egede. Pilunnguaq Olsen sanioqqullugu titarnerup killinganut pulasaqattaarpoq. Taanna SAK illersuineranni qanoq. Aalajangerneqanngilaq kiap tigussagaa. Pilunnguaq uteqataaneq ajorpoq. Imaluunniit titarnerup killinganut pulaqataaneq ajorpoq. Taamaalilluni marloriarluni tikisimaneqanngikkaluarpoq siuliani takusatsinni. Aap. Aatsaat Ajunnguaq Ane Pipaluk Olsen Rasmussen sukkasuumik saassussilutik SAK arfineq-pingasoraartippaa. Tassa qeqqata tungaanut saassussisaqattaaginnavippoq Norsaq HC. Arsarneq matukannerlugu. Aap. Taamaakkaluartoq Kippo G. Rafaelsen qummut pisseriarluni isertitami sisamassaa isertinnerani Norsaq HC tallimaraarpoq, 5-8. Mona Lisa Rafaelseniugunarpoq. Tululiatigut tigummigamiuk periarfissarsiulersoq mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Ane Pipaluk Nivi aamma sapagippaa arsaq sunngikkunaraluarpoq. SAK periarfissarsiulerpoq, isumaqatigiippalupput. Pilunnguup torrallaavillugu salloqittaanermini titarnerup killinganiittoq Mona. Monika. Monika. Tunivaa. Norsaq HC målmandia torrallaavilluni assiivoq nummer 12. Tassaavoq Regine Andreasen. Aap, ajunngilluinnarpoq. Tassa Arnannguaq taamatut aatsaannguaq eqqaasat tigummineqanngilaq Pilunnguaq siuaqqanerani paarineqanngitsoq. Torrallappaa tassuuna. Norsaq HC arfinileraarpoq. Aatsaannguaq periarfissarsiornermini Mona Lisa niaqukkut patitsiallalluni anivoq. Taassumalu sungiusaasup Mamarut Amaasenip dommerinut naammagittaalliutigivaa arlaleriarluni taamaalisoqareernera pillugu. Nuannarivallaarnagu. Ane Pipaluk arsariinnerpoq, sukkasuumik SAK saassussivoq. Taamaalilluni aamma iluatsippaat Dorthe Berthelsen SAK qulingiluaartillugu. Sukkasuumik saassussinermini isertitsivoq. Norsaq HC periarfissarsiussaaq. Tassa Arnannguaq aatsaaginnartuut iliuuseqarsinnaaguni tassa aana pulaajartulerpoq. Iluatsikkaluarpaa kisianni alluarpallaarami Norsaq HC. Aallaqqaataaniarnialerpaat SAK. Qeqqaniippoq Clara. Saamiata tungaani Pilunnguaq, talerpiata tungaani Nivi. Taakkua uteqattaarteruusaalaariarlugu aallartissavaat. Nivi Silassen siullermeerluni isertitsivoq. SAK quleraarpoq, minutsit 16 sinnilaarlugit unammineq ingerlareerpoq. Mona Lisa Rafaelsen isertitseqqinneqarpoq, tassa ajorpallaarsimanngilaq. Qujanartumik. Aatsaannguaq takuarput bakki talerperlermiittoq. Qeqqata tungaanukarluni saassussigaangami Pilunnguaq ikiuuttarpoq. Taamaasilluni Arnannguaq putumi pissarsivoq. Taavalu streg imaluunniit titarnerup killinganiittoq qeqqanut inississinnaagaanni. Taava højre bakki periarfissarsiornermini qeqqaniittumut ingerlateqqissinnaagunikku marluullutik titarnerit killinganiittorlu amerlanerussuteqaleqattaarsinnaagaluarput. Suu. Tassa aatsaannguaq aamma Tippu G. Rafaelsen aamma qummut pisseriarluni iluatsillugu isertippaa. Malunnarpoq Tippu isertitseriaraagamiuk. Målmand talerpiata tungaani iserteriarnerusarpaa. Aap, tassa maluginiagassaavoq taanna. Taaneqartarput, kalaallisut nutserlugit immaqa ileqquliussimasat, aappi, sungiusimasat måleriariartaatsit. Norsaq HC-miit nummer 3. Maaliannguaq Melgaard aatsaannguaq isertitsivoq. Unammisut naligiipput, naligiilakannerput. Norsaq HC arfineq-pingasoqaqqalluni maannakkut periarfissarsiulerpoq. SAK quleqaqqalluni illersuisalluni. Imatut oqarluaannarta ilimagisarput uniuteqqavarput. Ilimagigaluarakku uanga SAK sukataarnerulluni arsassasoq. Uani aap. Clara Nielsen siusinaarluni. Tippu siuarfigerusuttupilussuuaa, aap, paasinarpoq. Joo. Aatsaannguaq oqariaravit isertitseriartarfii. Aap. Ingerlaannaq illuanut iserteriarpaa iluatsillugulu. Joo. SAK periarfissarsiussaaq, avataaniittut aamma paarlaassimapput. Nummer 24, SAK-lik isertinneqarpoq. Uani SAK illersuineranni Pilunnguaq, aap, tassa periarfissat ilaat iluatsikkaluarpaat. Suu. Pilunnguaq sassasissorujussuuvoq. Taamaasilluni tunuatungaa inissaqarluarpoq arsaqarnani aalagaanni. Norsaq HC periarfissarsiussaaq. Mona Lisa tigummineqarami 3 metereqqaassapput. Dortheeraq Berthelsen. Au, arsaq sapanngitsoorpaa. Arnannguaq Egede Norsaq HC-minngaanneersoq arsaq tigoriarlugu. Assut unammersuarput. Ilumoorputit, ilimagisatsinniit naligiinnerupput uku unammisut. Uluffip erseqqissarpaa. SAK-mi illersuisut siuarumavallaarnerat taanna unitsinngikkunikku arlaatigut kinguneqartinneqassasoq soorluuna oqarfigigai. Suu, tassa imaakkami dommeri sikkareeraluartoq aatsaat arsaq tunniunneqaraangami siuartoqarsinnaagami. Norsaq HC-mi Maaliannguaq Mølgaard minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq. SAK aqqaneq-marloraartillugu. Uani 24 allaqqagaluarpoq. Aana Ivana Olsen Rasmussen. Tupinnanngitsumik Norsaq HC-miit nummer 5 immikkut paarineqarpoq isaatitsisoq Tippu G. Rafaelsen. Taanna titarnerup killinganut maannakkut appakaappoq. Pilunnguaq Ajaja Bech Jørgensen. Norsaq HC kukkunani akisunaalerpai malinnaarujooriarlutik maannakkut målinik pingasunik kinguarput. Aap, malunnarpoq Tippu G. Rafaelsen immikkut tikisimaneqalermat ajornartorsiutigisorujussuugaat. Periarfissarsiornertik. Alluarpallaarnerarpaa kisianni aamma tigummineqarami taamatut iliorpoq. Illuatungaani periarfissaa annertugaluarpoq, amerlanerussuteqalersimasinnaagaluarput. SAK ulapippallaalaarami. Norsaq HC suli anistaasoqarpoq. Suli sekundit 37 anisimaqqaassaaq Maaliannguaq. Tassa tunioraannerit kukkunerit akisunaalerpaat Norsaq HC-p. Aja Jørgensen, SAK 14-eraartillugu. Sukkasuumik saassussigami isertippaa. Taamaalinerani Norsaq HC team timeout. Allagartaq Qorsuk tunniuppaa. Paasinarpoq saassussinerit kingulliit Norsaq HC iluatsitsineq ajuleqqavoq. Sukkasuumik saassussiffigitittooqattaarput. Suu. Tassa tusaasinnaasagut naapertorlugit Norsaq HC saassussinerminni aaqqiiniarpasipput, ingammik Arnannguaq qeqqaniittoq. Iliuuserisartagai saassussinerit kingulliit eqqarsaatigalugit aaqqinniarpaluppaat taavalu aamma assersuigaangamik pimoornerullugu assersuisassasut. Maannakkullu Norsaq HC tamakkerput. Norsaq HC isuaninngaanniit arsaq aallarteqqissavaat. Tassa suli Norsaq HC-mi Tippu G. Rafaelsen immikkut paarineqarpoq. Taannalu iluatseqqavaat SAK-p malunnartumik. Iluatsippaat utipallallutik inissinnertik taamaalilluni periarfissinngitsoorlugit SAK sukkasuumik saassussinissaat. Sara Nielsen periarfissarsiortoq iluatsinngitsooraa. Periarfissatsialaagaluarpoq. Suu. Uani pulalluarluni, qanoq oqaat, titarneq killinganut qanilligaluarpoq kisianni tacklerneqanngilaq. Aatsaat eqqartugaanniit unillatsiarnermut allaanerulaarpoq. Taamatut iliornerat. Titarnerup killinganinngaanniit Norsaq HC nummer 8 isertitsivoq. Norsaq HC. Aqqanileqaarunaq. Titarnerup killinga tullaqqusaanngitsoq tullarsimavaa. Taanna qaana. Aappi. SAK. Ajornaqaaq taanna isertitaat. Nummer 24, Ivana Olsen Rasmussen. Aallartilluarpoq. Aap. Periarfissarsiornermi uanga bakkimi straffinnannikuuvoq. Nammineq isertitaminik. Joo. Massakkullu ungasiartuminngaanniit isertitseqqilluni. Ilunnguaq Olsen sukkasuumik saassussereerluni isertitsivoq. Maannakkut målimi pingasutaasut arfinilinngorput. SAK 16-eraartoq. Norsaq HC unittoorpoq. Taamatut oqarluaannaraanni. Aatsaannguaq kusanavissumik iluatsikkaluarpaat, Mona Lisa silammukkanneq ingerlalluni, titarnerit killinganni periarfissipput. Iluatsittut ingerlatiinnartuugunikkit. Ja. Clara Nielsen. SAK 18-eraarpoq. Massakkut SAK-imi tassa assersuisut marluk siuartippaat. Aamma paatsuveerussarlugit taamatut oqarsinnaagunarpugut. Soorlumi aamma iluatsikkaat. Suu. Sukkasuumik saassussinernik arlariinnik periarfissiivoq. Dorthe Berthelsen, arsaq sapanngitsoorpaa. Norsami isumassarsiat ajunngivissut iluatsinngilaaqattaarpaat. Suu. Takusinnaavarput qeqqa inoqanngilaq, tamarmik siuarusuttorujussuupput. Suli periarfissarsiorput. Monika, SAK 19-eraartillugu titarnerit killinganinngaanniit isertitsivoq. Muminnissamut minutsit pingasut inulaarpaat. Norsaq HC aallartilluariarluni unittooqqalaarpoq maannakkut. Norsaq HC-mi nummer 6. Leona Madsen aqqanilaartillugu isertitsivoq. Tassa ajunngitsumik Norsaq HC unammineq aallartikkaluarpaat. Uanili maluginiarpara team timeoutereernerata kingorna unittuutallattut. Ai, ai, siunnilaa. Suu. Tunuaninngaanniit tigummigamiuk. Norsaq HC strafferluni isertitseriassaaq. Uani målimik isertitsinissamut periarfissaq annertooq, oqaannaraanni tillillugu tunuani paarigamiuk. Taamaasilluni straffertinneqarput Norsaq HC. Naak målit ungasikkaluaramik. Aap. Titarnerit killinganiittoq Monika aportaasimagami. Frikassertinneqarpoq Norsaq HC. Isa qeqqaninngaanniit isertingajappaa. Naammassilersoralutigu una iserteriaraluaraa. Kisianni suli minutsi ataaseq amigaataavoq. Taamaalinerani SAK team timeout. Tassalu SAK ungasikkatsigu tusaasinnaanngilagut qanoq oqaluunnersut. Kisianni ilimanarpoq taamatut ingerlaannarnissaat Immaqaluunniit suli sukkanerulaamik arsariaaseqarnissaa eqqartussagaat ilimanarpoq. Minutsit ajunngitsumik ingerlapput SAK-kkut taama oqarsinnaavugut. Taava minutsi ataasiinnanngorpoq muminnissamut. Paasiuminaalaarpoq sooq unammineq unitsittariaqarneraa. Imaassinnaasarlaat isumaqatigiissummik misiliginiartut. Aappi. Ukua unammisut naammassippata angutini tullinnguuttutik unammissapput SAK aammalu Norsaq HC. Taava tullinnguukkumaarpoq arnani marlunut unammissasutut Nagdlunguaq aammalu Team Nuuk. SAK 20-qarpoq. Sekundit 20-innanngulerput unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Tippo G. Rafaelsen titarnerup alliganut Mona Lisa. Qanippallaarpoq Pilunnguaq Team 2. Uani tunniussinnaanngilaat, piffissaq naammassereermat toqqaannaq Tippo G. Rafaelsen isertitseriassaaq. Ai. Torrallavillugu Tippo G. Rafaelsen isertitsivoq. Assersuisut akuttoqqullugit. Norsaq HC 13-eraarpoq, tassalu mumillutik. SAK 20-aaqqalluni siuaqqavoq, pissanganassaaq qanoq sungiusaasut arsartuminnut oqaluussissanersut, tamannalu paasinarsiumaarpoq minutsit 10 qaangiuppata maanngaanniit unikkallarpugut. Aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.